Desiderata, Tembipota, de Max Hermann, ohai guaraníme David Galeano Olivera. Camina plácido entre el ruido y la prisa. Eguata py'arorýpe tyapu ha py'arag̃e pa'ũ rupi. Y piensa en la paz que se puede encontrar en el silencio. Ha ehechakuaa py'aguapy ikatuha rejuhu kirirĩme. En cuanto te sea posible y sin rendirte, mantén buenas relaciones con todas las personas. Ija vove ndéve ha reñeme'ẽ'ỹre, eñeha'ã eiko porã opavave tapicha ndive. Enuncia tu verdad de una manera serena y clara. Ere upe regueroviáva py'aguapýpe ha hesakã hag̃uáicha. Y escucha a los demás, ha ehendu nde rapichamimíme, incluso al torpe e ignorante, avei upe ipituva ha itavývape. También ellos tienen su propia historia. Ha'ekuéra avei oguereko hembiasamimi. Evita las personas ruidosas y agresivas. Eñemboykéke umi tapicha ijayvu ha iñañávagui, ya que son un fastidio para el espíritu, umíva omyangekóigui ñande rekove pytu. Si te comparas con los demás, eñembojojárõ ambuekuéra ndive, te volverás vano y amargado, oikóta ndehegui tekove nandi ha ijaýva, pues siempre habrá personas más grandes y más pequeñas que tú, akóinte oĩtagui tekove tuichavéva ha michĩvéva ndehegui. Disfruta de tus éxitos, lo mismo que de tus planes. Evy'a umi mba'e rehupytývare, avei umi embosako'ívare. Mantén el interés en tu propia carrera, akóike ejesareko nde rape renonderãre, por humilde que sea, ndatuicháiramo jepe. Ella es un verdadero tesoro en el fortuito cambiar de los tiempos. Ha'éngo peteĩ itaju añetetéva ko arapy iñambuehápe opaite mba'e. Sé cauto en tus negocios. Ejesareko porãke umi ne mba'erepýre, pues el mundo está lleno de engaños. Ko yvórango henyhẽ japurekógui. Mas no dejes que esto te vuelva ciego para la virtud que existe. Ani reheja upe mba'e nemoresatũ ha nderehechakuaái oĩha tekopyjegua. Hay muchas personas que se esfuerzan por alcanzar nobles ideales. Oĩngo heta tapicha oñeha'ãva ohupyty umi tembipota ijyvatevéva. La vida está llena de heroísmo. Tekovéngo henyhẽ mba'ekatuguasúgui. Sé sincero contigo mismo, aníke ndejapu ndejupe. En especial, no finjas el afecto, aníke ndejapu re'andúvo nde rapichápe. Y no seas cínico en el amor, ha aníke reporombotavy mborayhume'ẽme. Pues, en medio de todas las arideces y desengaños, opaite tekonandi ha porombotavy apytépe, es perenne como la hierba, ha'e ojogua umi ñana heko'arévape. Acata dócilmente el consejo de los años. Eñakaitýke arykuéra ñe'ẽmondo renondépe. Abandonando con donaire las cosas de la juventud. Ha eñemboyke jerovu'ỹre mitãrusu rekógui. Cultiva la firmeza del espíritu para que te proteja de las adversidades repentinas. Muchos temores nacen de la fatiga y la soledad. Eñeha'ãke emombarete nde reko ikatu hag̃uáicha regueropu'aka oimeraẽ jehasa asy. Heta kyhyje niko heñói kane'õ ha teko añógui. Sobre una sana disciplina, sé benigno contigo mismo. Emongakuaáke tekopypotĩ akóinte nde rekokatu hag̃ua nendive voi. Tú eres una criatura del universo, nde niko peteĩ arapy tekove. No menos que los árboles y las estrellas, nanemichĩvéiva yvyra ha mbyjakuéragui. Tienes derecho a existir, reikova'erã ambuekuéraicha. Y sea que te resulte claro o no, ha hesakã térã hesakã'ỹrõ ndéve, Indudablemente el universo marcha como debiera. Jejavy'ỹre arapýngo oku'e tekotevẽháicha. Por eso debes estar en paz con Dios. Upévare reimeva'erã py'aguapýpe Tupã ndive. Cualquiera que sea tu idea de Él, taha'e ha'eháicha nde jerovia hese. Y sean cualesquiera tus trabajos y aspiraciones, ha taha'e ha'éva ne rembiapokuéra ha umi ne remira'arõ, conserva la paz con tu alma en la bulliciosa confusión de la vida. Akóinte ne ánga taipy'aguapy ko ñande rekove sarambi ayvuetépe. Aun con todas sus farsas, penalidades y sueños fallidos, opaite tekojapu, ñembyasy ha kerayvoty ndojehupytýivagui, el mundo es todavía hermoso, ko yvóra niko iporãitereirasa gueterei. Sé cauto, neakãguapýke, esfuérzate por ser feliz, eñeha'ãke ne vy'apavẽ hag̃ua.